lo más profundo. Reconozco todo esto. Y también sé lo que me espera en el fondo.
Thank you.
Desde tan abajo, es imposible ver el sol. Cuando cierro los ojos, las luces escarlata me devuelven la mirada. Me adentro en las profundidades. Pero ¿y si ahí no hay nada esperándome? ¿Y si el pozo sigue hacia abajo hasta el infinito y todo lo que queda es volver hasta Helios? Otro fin, otro comienzo y mi casa en el ciclo. Allá de la grieta del mundo, el durmiente de las profundidades asciende en sueños peligrosos. Ofreció respuestas a los Mente Colmena, pero en cambio los cercenó. Ofreció la divinidad a los cercenados, pero los dejó lisiados. Pero a mí aún no me ha ofrecido nada. ¿Por qué sigue en silencio? Después de todo, ¿sigo siendo indigna? Acepto este sacrificio. Una nueva claridad entre la ceguera. Mm.
necesito hablar. Sé que lo he estado posponiendo, pero esta vez todo ha ido demasiado lejos. Dios. Esta es la parte en la que me disculpo. Pero no es una disculpa sincera. Lo intento, pero suena tan vacía. ¿Qué es esta sombra en mi interior? Ya la he sentido antes. No puedo describirla, pero parece... Si la nombro, se marchará. Una presión en mi interior, hundida, medio profunda. Thank you.
anillo negro tras el visor del astronauta. Reconozco partes de mí en esas sombras, luchando por liberarse. Si puede mostrar una cara al mundo y luego otra, me he topado con él antes. ¿Qué nombre tenía en la cabeza? Fue el primero que dijo, ¿ves la sombra blanca? ¿Seguro para mí conducir después? No, no tenía ni idea. ¿Y el tiempo de preparación y recuperación? Estoy ocupada ahora mismo, así que... No, es... No quiero que haya nadie presente. Nadie puede saber esto. La gente es autoritaria, controladora y... No le he hablado a nadie sobre... Si descubrieran que estoy aquí, de lo que hablamos...
iré hacia allí. Como desees. Ya sé por qué merezco estar aquí. El choque. Por eso debo estar aquí. Siempre vuelvo al choque. La sombra blanca. La sombra blanca.
He generado destrucción. Soy destrucción. Para que el ciclo se rompa, no solo debo recordar,